amu bungli lam hta htau li htau la rai nga mu, nga nna tsun ai lam re. A lu ai jahpawt rai nga u ga, KBC muna online manap hprim hpram mungga hpe hkam la lu na matu, amu bungli lam hta htau li htau la rai nga ga, ngu ai ga baw hta rau jawm myit mang let n-gun la ga. Ga Shagawp laika daw kaba 8 kaji 11 kaw na 12, hpaji byeng ya gaw lungseng hta grau hpu nga ai, ra mara hpa rai timung, dai hte shadawn lu ai n rai. Ngai hpaji byeng ya gaw htau li htau la hta shanu nga nna, chye chyang ai hte chye ginhka ai myit mu hkrup nga nngai. Hti lai mat wa sai mungga hta e anhte yu ai shaloi, htau li htau la ngu ai ga si hpe chyum mungga hta mu lu ai. English hku gaw htau li htau la ngu ai ga si hpe prudence ngu nna lang da ai hpe mu lu ai. De a lachyum hta e myit sawn dinglit yu ai, atsam dat ai, zai ladat shaw ai, amu magam bungli hta zai ladat shaw let, kungkyang wa ai, ngu nna tsun da ai lam hpe e mu lu ai. Hpaji ngu ai ga si hpe mung anhte bai wa mu lu ai, wisdom rai nga ai. Yehowa kaw nna shinggyim masha ni hpe jaw da ai lam re, ngu ai lam hpe mu lu ai. Ga Shagawp daw kaba 2 kaji 6 hta e, kaning rai nme law, Yehowa gaw hpaji byeng ya jaw nga ai, shi a n-gup na chye chyang ai hte zai byeng ya pru nga ai, ngu ai lam hpe e mungga kaw e mu lu nga ai re. Tsawra ai nu wa ni e, ndai hpaji gaw ja lungseng hta grau hpu ai, hpa hte mung shingdaw n mai ai lam hpe e mungga kaw e anhte mu lu nga ai. Dai jang gaw, ndai hpaji gaw, ngai hpaji gaw, nga nna, htau li htau la hta e shanu nga ai, nga nna mung tsun da ai lam hpe mu lu ai. Hpaji gaw htau li htau la hte rau hkawm sa ai shaloi, chye chyang ai hte chye ginhka ai myit nyan hpaji pru wa nna, shinggyim masha gaw grau atsam dat ai, grau kaja ai hpe e chye ginhka lata la lu ai atsam rawng wa ai, dingman lam de sa wa nna, grau kaja wa ai, grau awng dang wa ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Karai Kasang a myit ra lam de e grau nna shanang sa wa lu ai, ngu ai lam re. Dai shaloi anhte chye na da na lam gaw, jawng lung ai laika hpaji sharin ai lam sha hpaji n rai sai. Tinang hpe e Karai Kasang jaw ai, n bung hkat ai chyeju, n bung hkat ai wenyi kumhpa, hpa mi rai timung, hpaji re ngu ai lam hpe mu lu ai. Ndai hpaji hte sha anhte ni gaw, kanbau bungli magam ni hpe galaw ai, up hkang hparen hpareng ai lam hpe anhte ni galaw nga ga ai. Dai shaloi e, anhte byin da masa hpe wa yu ai shaloi, anhte a kata hta e, Karai Kasang hpan da ai shingra tara hpe e anhte jahten sharun ai lam n re, mai kaja ai hku magam bungli galaw nga ga ai. Rai timung, lani hte lani anhte hta e yak hkak ai lam gaw grau law nga ai. Hpa majaw rai ta, ngu ai hpe anhte ga san san let myit yu na lam re. Mungga hta e anhte hpe n-gun jaw da ai gaw, amu bungli lam hta htau li htau la rai nga mu, nga nna tsun ai lam re. Dai jang gaw, ga shadawn hku na anhte langai mi hpe e jawm myit yu ga, anhte ni lusha seng hpaw ai, hpalap seng ni hpaw ai, moi ji woi ji wa prat kaw nna dai ni du hkra galaw ai, rai timung, lani hte lani shang wa ai, ja gumhpraw ni tsa lam shadang yawm mat wa ai shaloi, anhte myit ung ang na lam nga ai. Hpa majaw rai ta? Myit sawn dinglit yu nna, prat hta hkan nna galai shai mat wa ai lam ni hpe anhte myit dum let, ndai lam hpe anhte yu ra nga ai. Dai jang, tinang kaw e sa ai, lusha ai customer ni, mungkan galai shai mat wa ai hte maren masha a ra sharawng ai lam, sha mayu ai lam, shanhte a needs ni mung galai mat wa ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. shanhte gara hku hpaji jaw ai, dai hpaji ga ni hpe e anhte hkap la da nna, shading ai, sharai ai, gin shalat jat ai, myi anhte ji woi ji wa prat kaw na lu da ai, garai jaw ai chyeju ndai hpe e anhte bai nna innovation galaw ai lam rai nga ai. Ndai zawn rai galaw nna, galai shai nna, service bai jaw ai lam a marang e anhte ni gaw awng dang ai de bai du wa lu ai, ngu ai lam hpe e myit dum lu na matu re. Dai jang, ndai mabyin hta e anhte yu ai shaloi, lusha seng mai hpaw ai, lusha seng hpaw ra ai, ndai hte e kanbau bungli mai galaw ai, ngu ai machye machyang gaw Karai Kasang jaw ai hpaji rai nga ai. Dai jang, prat hta hkan nna gram lajang ai lam hpe e galaw ai, gin shalat ai, innovation galaw ai lam gaw, htau li htau la nyan ngu ai, prudence re ngu ai lam hpe mungga hta e anhte sharin la lu nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni e, ndai Kasa laika, daw kaba 9, daw kaji 36 kaw na 43 laman hta e wa yu ai shaloi, amu magam bungli lam hta htau li htau la rai ai, Yopa mare na Tabitha ngu ai, Dawka ngu ai shayi sha a lam hpe anhte ni wa mu lu ai. Shi hpe e Karai Kasang jaw da ai gaw, sanit langai sha re ngu ai hpe mu lu ai. Ndai sanit hpe e shi asung mai jashawn ai, ngu nna shi a myit kraw hta e rawng ai hpaji ndai gaw Karai Kasang jaw ai lam re. Ndai Karai Kasang jaw ai hpaji ndai hpe e shi htau li htau la rai nna, hpun nba ni chyu ai, bu hpun palawng ni chyu ai, ndai zawn rai nna, gun rai ni shapraw rai nna, mai kaja ai amu bungli rai nga ai, alu jaw ai lam hta e gumhkawng ai, myit tsup ai, nga nna mungga hta e shi hpe e sakse hkam da ai lam hpe mu lu nga ai. Dai hta n-ga ai, shi gaw matsan mayan ni hpe hpun palawng ni jaw nga ai, shi chyu da ai gun rai ni karan kachyan nga ai. Shi a lam hpe Dawka ngu ai lam hpe e Yopa ginwang ting na masha ni chye ma ai, grai mung tsawra ma ai. De a marang e lani mi na nhtoi hta shi si mat wa yang pyi naw, bai jahkrung sharawt la ai chyeju hpe e shi hkam la lu nga ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa ni e, tinang hpe e Karai Kasang jaw ai hpaji chyeju hta e, magam bungli hpe e jasat sa nna dai hta e htau li htau la rau hkawm sa ai rai yang, mai kaja ai magam bungli law law byin lu ai hta sha n-ga, Karai Kasang kaw na shalawt la ai, sharawt la ai chyeju ni hpe mung anhte hkam la lu nga ai, ngu ai lam hpe sharin la lu nga ai re. Dai re ai majaw, anhte kamsham ai kashu sha ni a sak hkrung hkawm sa lam, Hkristan sak hkrung lam hta e, amu magam bungli galaw sa wa ai shaloi, n galaw ai gaw anhte kadai n lu nga ai, kanbau amu magam bungli galaw ra ai, seng ang ai tinang a man ang ai magam bungli ni hpe anhte galaw ra ai, gara magam bungli hpe mi anhte galaw ai rai timung, Dawka zawn rai nna, Karai Kasang jaw ai chyeju hta e, htau li htau la ngu ai, kapyawn let, hkayawp let, mai kaja ai lam hpe galaw shapraw hkawm sa ai rai yang, Karai Kasang tsawra ai kashu kasha ni tai let, Karai Kasang e sharawt la ai chyeju hpe e hkam la lu ai ni tai na re. Dai re ai majaw, anhte a amu magam bungli lam hta htau li htau la rai nna, Madu hta e sadi dung let, mai kaja ai amu law law hpe galaw hkawm sa nna, Karai Kasang a man hta e myi man pa ai, kamsham ai kashu sha ni tai sa wa ga law, ngu nna mungga hpe e ndaram mi ginlen let, hpungdim nngai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.